Dejar que el perro salga antes cuando vas a salir. Estos son errores muy comunes al sacar a tu perro a pasear. Dejar que salga corriendo primero, permitir que olfatee sin control o que tire de la correa, incluso al cruzar la calle. Muchos dueños cometen estos errores, sobre todo si usan collar de ahorque sin recibir la instrucción adecuada. La clave es aprender a tener el control desde el inicio, con técnica y práctica. Así podrás disfrutar paseos tranquilos y seguros sin que tu perro sea un dolor de cabeza. Recuerda, la educación es la base de una buena convivencia.